Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bolang Beling. Oke bosku, di video kali ini saya akan ngecek burung-burung ya di depan rumah ya bosku. Akan kita pikat apa aja jenis-jenis burungnya. Kita langsung gas saja ya bosku. Oke, bawa kuil. Kita menuju depan rumah ya bosku. Sentri konone lu mana itu iki. Nah, lepas bosku. Ini bosku bekas bulunya bosku, kena dadanya. Wah, jadi gagal ya bosku, ya kena sayapnya. Oke, kita lanjut cari lagi bosku. Kita sebelah sana bosku, dari sebelah sana. Oh, sebelah sini dulu ya bosku. Ini kemarin. Ini pohon mangga bosku. Mas nih bos, kameramen, awas. Itu ada lagi bosku, kelihatan nggak bosku? Gil, dekatnya gil. Kayaknya agak sulit ini. Aduh. Gagal lagi bosku, gak apa-apa. Yang penting serunya bosku ya, nangkapnya ya. Gagal udah biasa. Kita cari lagi bosku. Bawa bos, ini bos. Nah. Kita tarik di sebelah sini. Wow, ada lagi ini bosku. Udah 3 ini bosku. Kelihatan nggak ini bosku? Nah itu. Wah, ini harus berhasil ini bosku. Masa 3 kali nggak berhasil terus bosku? Ayo pak, mungkin. Ini juga masih burung sama ya bosku, burung cabai. Anaan ini semua gagal ya bosku. Aduh, 3 kali gagal gak apa-apa, cari lagi. Oke nice bosku, kita cari lagi. Walaupun udah gagal 3 kali gak apa-apa bosku, yang penting seru bosku. Kita cari lagi ya bosku, burung cabai atau burung yang lain ya bosku. Banyak banget ya di sini burungnya bosku. Wow, ini ada lagi bosku. Lihat tuh bosku, kelihatan gak itu bosku? 4 kali, masa gagal lagi nih ya. Bos we, wah kamu bagian center bos. Bismillah. Oh, belum baca bismillah bosku. Kita baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Agak tuh bos. Bukan anu nggo tingklek. Lu.
Dak. Sik udah kene. Enak ana suri. Lu dinglek. Sik, Bos. Bentar bosku. Soalnya tinggi banget nih bosku. Enggak. Saya ambil dinglek dulu bosku. Bentar ya bosku, adik saya mau ambil dinglek dulu ya bosku. Bos, itu kekecilan tuh bos, yang lebih gede. Sama aja itu bos. Bentar ya bosku. Ngono sakil. Boleh jebo ning warung ngono. Ning warung kok. Ya sing dinglek ning warung. Sabar bos. Bentar gokil. Oke apa? Oke bos, kita lanjut lagi bos. Ini ntar aja bos ya. Ya ini sudah datang ini bos. Ini beneran bos. Drill. Awas. Mau beli keteng ngono. Godhong. Iki nyogore kamera no. Alah, gagal lagi. Jong. Keempat kalinya ya bosku. Lanjut di sini. Apakah ada lagi? Wow, ini ada bosku, burung gereja bosku, burung gereja. Ngayel. Nek nek kono neh kok. Ya sing kono kan. Kita rapet. Kelima kalinya ya bosku, gagal. Bos, ada lagi bos. Ya oke men to. Kita nyakil. Alah angel kuwi. Kudune kon ndubur kok. Ngene mliyur sisan kok. Ah. Ini. Gagal lagi bos. Lost track. Lost track bos, lost track. Lost track bos. 6 kali dia lost track bos. Dulu ya bosku video dari saya, terima kasih yang udah mau nonton sampai akhir. Jangan lupa tekan tombol like, subscribe, dan jangan lupa juga ya bosku tekan tombol loncengnya supaya tidak ketinggalan video-video menarik dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.